mitte lauljat laulab. Ma saabun salaja kui laine. Ta laulab. Wow. Ta laulab. Salata mere paiku. Varma jästi pekkes. Nüüd on meil pekkes ka. Ja mere paik. Ma hääl on. Viiroi vasva mere kui tiib. Olla võin kui jää või tuli kuu, su kõigi unistuste tuu ja valge lõlla varjus truu. No oks päris äge tuit. Juhu ole lähe, eks olnud. Kuigi tean, et homme võin